inhliziyo zonke ezelapha zike ufumene oko zikudingayo uKristu Yesu. Amen. God is good all the time. All the time. God balapha. It is nice to be here. Amen. Ukuyindulula kileli nkonzo saphakama sonke ngolanga 163 umculo ngomkhulu Nkosi. Oh
masizise izishumi kuYehova ngaloo ndlela, sizise neminikelo ngaloo ndlela. Akuba sithi uYehova makasisikelele ngezishumi, kodwa sizisa umbulelo kuba uThixo nathi kwade kwabalapha. uThixo usigcinile kudeni beveki, usigcinile kudeni konyaka, usigcinile yonke imihla phakathi kwezinto esizifumanayo, kodwa nezinto esizifumanayo uThixo uhamba ngalo ixesha. Ngaloo nto ke ngoku masizise imibulelo kuye uYesu, simnike izishumi ngoba izishumi zezakhe. So kwimivuzo athe wasisikelela ngazo okanye kwizinto uThixo athe wasisikelela ngazo, kuloo nto ufuna okuncinane kuthi ufuna i-10% ukuthi ke ngoku masizise izishumi kuye, simbulele bethunana nangeminikelo. Siyayazi ke sizisa nje okuncinane kwinto yonke enkulu uThixo athe wasisikelela. Njengoba sitsho uMalaki 3:12 athi masizise zonke izishumi kuYehova ukuze uThixo ngaloo nto masike sazise izishumi kuye uyawusisikelela more. So ngaloo mazwi ke okukhuthaza basizise okwaThixo kuThixo. Yithi ngaloo mazwi akwaba iintliziyo zethu ezinovuleka sizise okwaThixo kuThixo, ngoba kaloku uthi akafuni simnike ngokwe-force, kodwa masityhabe iintliziyo zethu. Sizisa eso sicelo sokuthi iintliziyo zethu mazithambe sizise okwaThixo kuThixo. Xa singenayo esandleni sicela uThixo ukuze uThixo asinike, sizise phaya iintliziyo zethu. Sawuthi sibhunqe nesithandi xa sizawuthandaza. Amen. Uzigcinile into zonke nasekudeni konyaka. Zininzi imesolungileyo izinto ezenzekayo ehlabathini, kodwa wena mesolungileyo usenathi. Mhlawumbi imesolungileyo singathi phakathi kwengxaki sithi sifumane imesolungileyo ukudawutha ezitshizweni, kodwa kwinto zonke masiyiqonde ukuthi kuzo zonke into ezenzekayo ezimpilweni zethu ezintle nezimbi, kodwa wena mesolungileyo uhamba nathi. Ngalo eli xesha ke into zonke sivuka ngamadolo sisiza mesolungileyo phambi kwakho, sizixhoba mesolungileyo phambi kobuso bakho kwinto zonke. Xa mesolungileyo sizisa kwinto zonke, izishumi into zonke neminikelo. Khawuvulele mesolungileyo iintliziyo zethu ukuze mesolungileyo sinikele ngolo hlobo mesolungileyo kulungileyo emehlweni akho. Ize ke mesolungileyo nakwabo mesolungileyo kungekho nto mesolungileyo esandleni, masithi ngeentliziyo zethu esithe sazivula into zonke phambi kwakho, usisikelele into zonke. Konke ndiyakucela ukuthethile ndiyavuza senzela ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.
ngenene Nkosi siziva sikhathalelekile ngoba isenda sakho esinenceba eselubulisa impembelelo uxolo ngalolo ixesha Nkosi xa sithe sasifika sifihla phakathi kwaso ngenene siziva singabakhuselekileyo siyakumema Nkosi umoya wokudumisa khona phakathi kwethu ube lithemba masukuthanda nokuba Nkosi kuthe kwamnyama kodwa siyayazi basinoThixo osisikhanyiso phambi kwendlela zethu uThixo okhathalayo uThixo Nkosi olikamva ngamaxesha onke sicela wena ke masinothanda ngexesha sisonke silapha xa size Nkosi nemithwalo yethu kodwa siyazi Nkosi sizoyishiya ezinyaweni zakho zomnqamlezo ukuze Nkosi ubomi bethu ubuhlasiye ukutsha Nkosi kanti kuthile sizokwazi basibizwe ngalexesha sibazi ngabantwana bakho siyabulela Nkosi simema wena Nkosi ngexesha xa usifundisa phakathi kwethu sithi ngendlela eyodwa Nkosi uhleli nayo phakathi evekini xa besifundisa Nkosi amazwi abezawuthethwa nguwe xa unguwe Nkosi uzakuthetha nabantwana bakho ngexesha lakhona yena ke masinothanda ukuze nguye Nkosi asinika amazwi okukhala asinika amazwi Nkosi ukuze singabhevezeli xa sithi Nkosi sisa kuwe sizive Nkosi sithethelekile kuko konke ubugwena besithethakalezana siyabulela ke kugaye masinothanda ifamily yakhe usithi Nkosi ngalelo ixesha konakala khona umxhasa umambesa Nkosi ngokuthando lwakho nangomoya wokuyingcwele xa izama phambi kwethu sisonke Nkosi nepanel siyabulela Nkosi sibulela Nkosi ukhokelwa nguwe utsho Nkosi ukwazi Nkosi konke esithe sakwenza ngenene usifame njengenesandla sakho usomeleze ngendlela eyiyo Nkosi siyakucela Nkosi ngamunye ebandleni lakho siyamyeleza Nkosi la mazwi zathi ngathethwa pha Nkosi lungisa inhliziyo zethu inhliziyo elitye ufake inhliziyo kamoya uyona Nkosi ozakwamukela konke ukuthethwe nokuba Nkosi usithe sakubonakala Nkosi asenza ngokulungileyo kodwa la mazwi abonakala abeyimpilo zokuthi ngamnye abonakala Nkosi ukubanga ngithile ngithanda sahamba Nkosi ngokosemenyathelweni akho kodwa Nkosi indlela zethu zingatshintsha sithethe okulungileyo nokuyimpilo Nkosi ubomi bethu siyabulela Nkosi siyakuthemba siyakuthanda ngamaxesha onke sicela wena ke Nkosi kuko konke ndawonye nokuxolela kwamatyala ethu egama laYesu Kristu. On the foot? All the time. All the time. It's nice to be here. Lift up Christ. Tell the world. Amen. Dinelist ke into apha endleleni ngizazifunda xa ngizifunda ke ngizawucela zibe ngenyawo zideske zamkelwe ke apha ndinoxolo ukhubata ndinophem Mtshali Nkosi ndino-Emzili Nkosi ndino-Samuel andiyiboni ke ngokwifana apha yes enkosi ndino-Dumisile inkosi ndibe nomama notata umeshe utata ngathi usaphumile ngaba zikhona ezinye iindwendwe ezikhoyo ndibona uba akaphakami sebezithatha nje ngabantu balapha siya-understanda ke kodwa ngaba zikhona ezinye iindwendwe mhlawumbi ezingakhange zabhala kule ncwadi alright bantu nazindwendwe abathe basivakashela namhlanje bafuna ukhonza nathi lithini bandla Nkosi kakhulu lo amen ke uthi ke thathani ibhatyi zenu nizikhulule nizixhome kusekhaya nalapha ningahlala phansi enkosi
Ngenxa yento ke esinazo apha phakathi kwethu uzawunyanzeleka ke ndazise abani abalapha. Kwela cala ke sinomama walapha evuselela uMamupilari. uMamupilari ke akahambi yedwa uhamba nosapho lwakhe. Abantwana ke ngizawucela baphakame naye xa ephakama umama. Nkosi kakhulu. Ecaleni kwakhe umem Jakavula, umama walapha ekhaya naye. Umem akahambi yedwa, umfundisi besimbonile emile lapha ngaphambili senza isifundo nabantwana nabazukulwana bakhona. Ngizawucela ke siphakame sonke. Nkosi kakhulu. Nake unathi noDanyana. Namke andihambi yedwa, ndihamba nonkosikazi nabantwana. Sizawuphakamisa nje isandla ke baphakame bona. Amen. Nkosi kakhulu. Ozawusityisa ke namhlanje ngumfundisi uRhexo. Umfundisi wesithili salapha eShilo. Naye akahambi yedwa, uhamba nomem. Umem ke ngulo uzawusenzela ibali labantwana. Bese simphakamise kumfundisi ngengoma ke. Ndicela nje sihlabele ingoma yabantwana, then ke sizawufumana ke ngokuyophakamisa umfundisi. Yesu esenza imisebenzi yakhe emihle yokuphilisa. Ngokungenye imini uyahamba phakwa Israel. I-centurion ize kuye umphathi kwelo lizwe wayesesikhundleni eze kuye kuYesu afika athi kuYesu, Nkosi, isicaka sami siyagula, siyabala abantwana bami. Then uthe uYesu esaya apha ucaca uba ngoba ungumuntu onobubele nothando, usaya apho uhambe ephilisa
wafundisa abantu wathini walibaziseka uYesu. Then ke ngoku uthe apha ekulibaziseni kwakhe uYesu yathi iCenturion yathi Nkosi akunidi nentoba uze endlini yami thetha nje ilizwi isicaka sawuphila wathi thetha nje ilizwi nathi bantwana bam uthi uYesu azizange nibone ukholo olunje kwaSirayeli siyevana funeka sibe nokholo simthembe uThixo kuzo zonke imeko zethu sithini sifane nala Centurion yathi Nkosi thetha ntoni ilizwi uthi le Centurion Nkosi akunidi nentoba uze endlini yami kodwa wena thetha ntoni ilizwi. Andithi nathi akhona amaxesha njalo apho siba sezingxakini sibe kwi-challenges inhliziyo zibe buhlungu siyevana funeka sithini kuYesu ngoba ilizwi uYesu unamandla ilizwi lakhe liyaphilisa funeka sithini sithi thetha nje ilizwi Nkosi isicaka sakho sawuthini sawuphiliswa siyevana abantwana bam. Nathi ke sifunda intoba kwiimeko zethu noba zinjani imeko zibuhlungu zinjani masithini masimthembe uThixo sithini uThixo ngoba uThixo unakho sithini sithi thetha nje Nkosi ilizwi isicaka sakho sawuphiliswa siyevana abantwana bam banosibhalela ngokuthandaza. Abamfezile Nkosi uthando kaThixo manje nakusonke Mungu phakathi amen. We love sizawufaka sonke nonamba 108 sawucela uTata uMesha azosibhexeshela.
Amen. Amen. Yes, will divide each other into cell groups. Sizawuphuma singene ekaleni sibanike abantu bakaThixo incwadi bafunde emva kwemini nokusetyenziswa apha. Imali seyikhona ngaphakathi ndiyibonile, imali seyithunyelwe i-conference seyikhona imali. Nanga abantu aseliyifumene yivusele yimakhaya yiBrussels yizalokhaya I4
imali eseyikwi-account ngento yovangela eseyiphaa kwi-account iyandonga ifuna abanye namanye zokusebenza bangabo amabandla nangasa akuphendile nawo yeza isekupayipline ikuyasa ibe imakhaza kuyasa beyimakhaza ngalo mabandla azakusebenza apha xa kuphume elibabuzwe nge-22nd apha ekhaya to uqala nge-2015 umdala hayi uzawuba nzima ndicela ukuxelela umongcwele uzabulapho uthixo uzabelapha uzawuqhuba apha uzawuthatha izigqibo ngabantu apha izigqibo za-eternity bakuninzi abantu abazawuthatha izigqibo apha kule veki sabo esilapha bezithatha ezogqibo for unaphakade uhlala kwabo uthixo ngonaphakade funeka siyithandazeleke loo nto uthixo asebenze kakhulu andidinwa ke kubhaptiza kudala ndisitsho ebantwini andifuni ukwenzeleleyo kodwa simenzelele umfundisi zake ndibabe baninzi umfundisela ikheko noba ingayi-700 ndiyayibhaptiza yonke la-700 andidinwa ukubhaptiza yona ningadinwa ukubhaptiza andidinwa iyenzelele funa imiphefumlo emininzi ezawugcwala apha esibantu ibhaptiza ude kube buhlungu iqolo nazo amen andidinwa yes, as long as bawusebenzela uthixo kuhle namandla asekulahlekileyo wasebenzele awuyazi ibhalansi eshekileyo ngokubakho kodwa ke kulahlekileyo noko manje basebenzisele enkosini amandla kudala amanye basebenzisele enkosini noko nana makanye basebenzisele enkosini lahlekileyo ikwandincede nam sekuba ndifuna ubhaptiza ngekirethi apha ndiyaviva ndiyafisa baphinda ndandifiva kudala ndiselozefiva ndingafiva kuba kungena amathini ncedeni bandla mayizindiphefumlo emva kwemini ke siyangena exekweni ke siyongena ke basibafakele incwadi ukunto ebalulekile ke incwadi ungayibani incwadi ingena apho ungenangena khona wena ungangakwazi ungena emzini soyika izinga kubekho bhasofeldi wonke kodwa incwadi uyifakile phaa kwi-post box iyathathwa phaa kwi-post box ngoku ukola bhasofeldi wonke uthathe phaa kwi-post box ihambe incwadi yongena ekamereni apho ungakwazi ungena khona afike umnikazi wencwadi ayifundele ekamereni yakhe athathe izizi ngabani ngothixo wakhe balekile into basibelapha emva kwelinye sithini sinikezele incwadi kubantu bangathini ndithatha besedithi ibulele ngathi banda nalo amen ndathi lwela nezithunywa zezulu bezithathile ifoto zakubona unqwala nawe usithi amen uba awukangubekho apha ke alotyala mbe ufokiwe wathi uzabalala sonke singabathi singabalala kosisikelele bafumana ke ilizwi elingekho lifutshane ngoba uthe utata unondanyana wathi ayikixesha apha yondlala ixesha ngama-adventist la ngabalindi balindi ukayiswa bangawafuku ndikunewarisekexa phakathi ndekwenye indawo ngo-12 usekutshayiswa ngo-12 phelisemona kwenye indawo apha ekhaya hayi hamba silinde uyesu thina ifutshane ishumayele sawuphela apho inkosi yawo uve umthandazo lo abantu abadala ufikela lapho ungafikela sawufikela apho inkosi ingafikela kakhulu sawuthabatha-ke incwadi zethu ibhayibhile abo ke bangenazo they take their gadgets andifuni cellphones they will take their gadgets namo bajonge iigadgets zabo sizawufunda incwadi kaluka chapter 10 verse 25 ipele phaya 37 Luka chapter 10 chapter 25 ipele verse 7 if you want to see I'm saying we will be reading the book of Luke chapter 10 verse 25 to 37. If you can see Luka chapter 10 sifunda ku verse 25 sibheka ku verse 37. Asifundeni ke nabo selekwe bayifumana incwadi le. Libali eli umsekeli omsamaria olungileyo.
Ithi ke incwadi xa ifundwa uverse 25 ke kaloku kwafika umchazi mthetho walinga uYesu Mark that one esithi mfundisi kufuneka ngenze ntoni na ukuze ndimudle ilifa ubomi obungunaphakade. uYesu wathi kuye khawutsho ubhalwe ntoni emthethweni? Yena wathi kuthiwa uze uyithande inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho iphela nangomphefumulo wakho uphela nangamandla akho ephela nangengqondo yakho iphela umthande ummelwane wakho kanye ngale ndlela uzithanda ngayo nawe. uYesu wathi kuye uchane ucwethe yenze njalo kanye wobudlawulo. Ke namchazi umthetho efuna ukuzenza ilungisa wathi kuYesu ngubani ummelwane wam? uYesu waphendula wathi umuntu othile wayesihla evela eYerusalem esiya eYeriko waza wagangeleka ezangeni ezamhluba izambatho zakhe zamngcweleza zemkazimshiya esecicini lokufa. Ke kaloku kwakukho umbingeleli uthile owayesihla kwangaloo ndlela owathi akumbona wacezela phaya. Kwangokunjalo ke nomLevi akufika kuloo ndawo uthe akumbona wacezela phaya. Ke umSamariya othile owayeseluhambeni wafika kuye wathi akumbona wavelana naye wasondela wawabopha amanxeba akhe ewagalela ioyile newayini wamkhwelisa kwidonki yakhe wamsa kwindlu yabahambi wamonga. Ukumka kwakhe ngengomso urhole imali wanika umninimntu wathi kuye uze umonge nento othe wadleka yona ngaphezu koku ndoyihlawula ekuyeni kwam. Waquba uYesu wathi khawutsho ke nguphi kwabo bathathu owaba ngummelwane walowo wagangeleka ezandleni? umchazimthetho wathi ngulowo wabanovelwane. Waza uYesu wathi kuye hamba uye kwenze njalo ke nawe.
nanya elibali likhankanywe kwincwadi ezintathu zeGospel. Kodwa oyena kunaba kakhulu ngelibali ikwanguLuka, ngoba uMateyu yena kuchapter 22 ungena naye kwelibali kodwa libethe libe poni, noMarko kuchapter 12 naye ulibetha libe poni. uLuka yedwa ke oza nebali asinike nemfundiso yayo. uYesu ke ngoku ibelapha emhlabeni ebebafundisa abantu ngemizekeliso, ebafundisa ngezinto abazaziyo, ukubafundisa izinto abangazaziyo. Ubalisa ke uLuka uthi kwakukho umuntu uthile ongumgcini mthetho. Zisuka kuchapter 25 usilikilwethi okokuqala lo muntu ubuzayo ngumuntu ofundisayo umthetho, ngumuntu oyingcaphephe nakwezomthetho. Ngamanye amazwi usilikilwethi ngumuntu lo ebefanele unolwazi lwale nto ayibuzayo. Kuba ke phaa kwi-English xa ubuza into ongayaziyo alikotishara, kodwa ke nam ndiyafundisa njengotishara, ndinayo nami i-method of educating abantu. Kuba kwinto ethi xa kuthethwa ngesiNgesi kuthiwa yi-rhetorical question. Lo mbuzo kuthiwa ngumbuzo osele vele wena mntu ubuzayo sowunayo impendulo. Ngamanye amaxesha kuzama uqonda ukubuza kuye okokuba unolwazi olungakanani na. Bebesenza loo nto ababhali nabaFarisi xa behamba kuYesu, bambuza iikweshini zokumbamba uYesu. Siva ke apha uLuka xa esithi ekumbuzeni kwakhe lo mfo uthi wayemlinga. Elaa gama lithi wayemlinga liyasicacisela into yoba le nto ayibuzayo uyayazi. Kodwa uYesu akaphendulanga le ndlela ebelindele ngayo, ngoba umbuzo wakhe lo mfo uthi yintoni na endinokuyenza ukuze ndikudle ilifa ubukumkani bukaThixo. Uthi uYesu gcina umthetho. Lo mfo atsho okokuba ayikhankanye yonke ade ayobetha nokuLeviticus, ongeze kwimithetho kaThixo, ade ongeze nakumthetho kuLeviticus wokokumntu makanakekele ummelwane wakhe. Uthi umbuzo wakhe uYesu okanye impendulo yakhe uYesu uthi ukhanye ucwele. But nomfo kuba le nto ebeyibuza ebeyazi ngoba ayiphumi kule ndawo ngoku ube efuna bangaphume kuyo. Uza nomnye umbuzo ngoku othi ngubani ummelwane wam? Ube ecaphele ekuqaleni bebethetha ngobundlalifa, ndingenza ntoni ukuba ndithini ndikudle ilifa, ntoni ubomi obunaphakade. Uthi uYesu ugcina ntoni? Umthetho. Ithi imithetho ke elishumi le uYesu ayithetha ngayo, emine imithetho yokuqala ithi thanda uThixo wakho, emithandathu ithi thanda ummelwane wakho. Siyamkela yile nto ngokulokwezana lo mbuzo othi ngubani ummelwane wakho, ngoba kuwo amaJuda bekukho abantu abangengobamelwane babo. Abanye babo ababantu bababona bengengobamelwane ngabantu ekuthiwa ngamaSamariya, ngoba imvelaphi yaba bantu ivusumnyele kumaYuda xa beyiva, ngoba aba bantu okanye olu hlanga luvela kubantu xa bebuye kuthinjweni, abantu bakaThixo ethe uThixo kubantu bakhe, xa nitshata apha khangelani kuphela abantu abangamantoni,
abangamaSirayeli abamaziyo ubani uThixo ukwenzela into yoba xa utshate nalo mntu angothuki xa kuthiwa kuyovangela angalazi intoni uvangela angothuki xa kuthiwa kusisuku athi ngihamba kanjani imali engaka thathana aba bantu bazawuthobela ntoni umthetho kabani kaThixo bathi ke abanye babo babona intombi zantle ke ngoku kwabentlanga batshata aba bantu bentlanga bazala amaSamariya. Yile nto ke ngoku amaSamariya ecatshukelwa ngamayuda yinto yokokuba ngabantu abazali ezintlangeni. Ivela ko ke ngoku le question yalo mfo ithi ngubani kanye ummelwane wakhe. Uthi ke ngoku uYesu xa ephendula lo mbuzo uthi uYesu ubumelwane akujongwa ngokobuhlanga kodwa ubumelwane bujongwa ngokothando lukaThixo emntwini. Aqonda uYesu ukuba makeze nebali leliqhubekile apha ekuhlaleni iziganeko ebesivakele ezindabeni okokuba kukho indoda ephantse yagetyengwa isuka eYerusalem isehla ibheka eYeriko. Kuthiwa ke lo mgama usuke eYerusalem uya eYeriko ungange-29 kilometers behamba ngenyawo aba bantu besihla kule ndlela. Ayondlela ke le ibintle ngoba yindlela apho kufikelele kwithuba loba ungahambi mizini kodwa uhambe zingqondorheni zeentaba. Mhlawumbi lo mhambi uhamba yedwa orhemeke izigebenga ibiyindawo ebeziyithanda le ngoba beziquthuma apha kwezi ntaba zilalela abantu abahamba bodwa zibarobhe zibabethe zibathathele izinto zakhe. Uthi kuYesu nale indoda ithe isesendleleni yakangqeleka kwezi rovaras zambamba uthi ke zamngcwelela. Ngamanye amazwi azanela nje ukuthatha izinto zakhe zamlimaza naye nokuthini nokumlimaza. Ekubonakala into yokuba inoba mhlawumbi ebesiwa ngohlobo kubonakala ngalo ngoba abanye abantu bayalwa xa uthatha ntoni izinto zabo. Abanye ke bazisokolisa bavele bazikhuthuzelwa ngokwabo ubone sekubiwole neewothi ungakhange ubizwe neewothi kukho neewothi efuna unikela apha ngokwakhe ibe ngulowo ke ngokuthi andifuni iwotshi but lo ukaba walwa waqaba kuyabethwa ukhuthwa ngenkani. Ngethamsanqa uthe zimshiye kule ndawo engcwelekeki mhlawumbe soba enamanxeba okuhlanjwa. Uthe eselapho kwathi gqi umntu kaThixo umpristi naye umpristi naye usuke etempileni uyekubheke eYeriko kwakule ndlela naye ngumntu kaThixo lo. Kuthiwa ke kodwa lo mntu kaThixo uthe awuthi mhla wabona indoda enqinayo kuthiwa wajonga kude wacwezela nokucwezela kude. Nazi izinto ebezinobangela into yokuba acwezele kude. Uthe akuyibona this wounded man ekuyijongeni kwakhe yena le ndoda ilimeleyo wabona iyi-problem anokuyi-avoida. Ngokuthe awujonga yabona le anabe ndisima apha le ingxaki yeyokukwezele phi kude le ngoba number 1 dawuyaphaya uthi kanti lo mntu ugubhile
kanti akuvumelekanga mna njengompristi ukuchukumisa isidumbu somntu ongeyofemeli yam. Ndizongcolisa number 1. Number 2, into ebangela wathi le nto awuyibona le ndoda ingcwelekekileyo athi yiproblem anoyiavoida. Unento ethi kungenzeka ezigebenga zisephi ziselapha zigadi ubambano zawuyapha nam zindithini zindinqakule zindenze le nto yenziwe ngulo mntu. Uthi ke yena ngenxa yenkolo yakhe ithi inkolo yakhe makakwezele kude emntwini obhubhileyo nangaqinisekanga into yoba uyaphila. Yinto esiyifundayo kumpristi. Ayizongxaki ezi ebenazo, kodwa eyona ngxaki inkulu umpristi anayo, wasota walekisa uthando umntu uYesu. Wadlula kumpristi wemka. Kwavela ke ngoku i-assistant umLevi naye usuka etempileni. Kodwa ke yena umLevi umahluko wakhe nompristi yinto umLevi uye wanomdla. Ngoba umpristi angafuni nova nesikhala umkele kude, but umLevi kawuzincwina yini na kodwa akukho mntu londinceda. Wathi uyazi umLevi waqonda uba makakayowujonga okokuba kwenzeka ntoni phaya. But umLevi ngoku le ndoda ilimeleyo, it was the object of curiosity. Ngoba naye uthe awujonga wabona indlela alimele ngayo, yena umdla wakhe wayefuna ubona ulimele kangakanani. So that azowuchazela abantu ndike ndabona indoda elimeleyo. Yile ntuva abantu abaninzi bethetha ngeengxaki zabantu, kodwa ungevi into abawenze ntoni ngaloo nto. Aphele njengolithi kunzima emhlabeni, ndibone kwibani kwenzeke oku noku noku. Umamele uqonda uzawugqiba ibali, sozuvuka yenze oku. Abani ngoku sebecela imali apha endleleni ngoku nabo azoyizuyizinto nam ndiye ndayikhupha ndamnika. Kodwa into ingxaki yaloo mntu, it was just an object of curiosity. Abanjalo ndalapha kumLevi naye wemka eleka oluthando. Wathi gqi elingo yona le kuthiwa ayingomyuda yona, kodwa ingumSamariya. And uYesu wenza lo unika ibali kumadoda angamaYuda. Ngoba phakathi kwaba bantu bebefana babancedile, utsala kwenzeka into yoba lo engcwelekile ingumYuda, but umpristi ongumYuda zangamnceda. Kungenzeka lo bengcwelekile ibingumYuda, kodwa umLevi ongumYuda zangamnceda. Kwavela umSamariya. Wenza ntoni ke ngoku umSamariya? UmSamariya yena ithi uthe awuva inqwina weza naye wowujonga. Ithi ke iBhayibhile wabona umSamariya, akanelanga ubona. He displayed compassion, wanovelwano yile meko ayibonayo. Akanelanga umamela ndinqwina, kodwa awuyiva le nqwina wayibona ingumntu ofuna uncedo olu. Andikithelanga ke kwa umSamariya wayifundile incwadi yemizekeliso u-21 verse 13. Kodwa ndiqinisekile amaYuda yayazi ngoba ibifundwa etempileni. Ithi yona imizekeliso 21 uverse 13, avinga indlebe zakhe ekukhaleni kwesisweli, naye uyakubiza
angaviwa. Athi ke lapha iBhayibhile ndikhona umuntu ongaphulaphuliyo xa amahlwempu ezinika naye akayikuhoywa xa esengxakini. But ngoku umahluko eyona ndoda imamela isikhalo yile ndoda ingumSamariya. Kubani ke lo mSamariya? Ukabuya zimamela izikhalo zabantu. Uyesu wenza umzekelo ngalo mSamariya ngoba sazonke umSamariya osivile isikhalo sabantu bakhe wasiva esezulwini wachukumiseka uYesu wehla washiya ubunewunewu bezulu emamela iimfina zabantu bakhe benwiniswa sisono kwiplanethi engumhlaba wagqiba makazofela uluntu. Ithi iBhayibhile yonke loo nto uYesu wayenza wayesenziwa luthando. Athi kuJohn wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali koko babe nobomi naphakade. Ngamanye amazwi kwenzekele uThixo ukhongothe yonke into anayo uThixo for ukusindisa wena nawe. Akukho niyaziphinda ibekho yokusindisa. Yonke into uThixo yoba sisinde uyikhuphile. Bathi kushiyeke kum mna nawe. Uthi ke uYesu lo mSamariya akanelanga kujonga bone ebenovelwano. Wakhupha iwayini, wakhupha ioyili. Iwayini ke phaya ibiyimedication yasekhaya. Xa ibhitaniswa nale oyili sayazi nosipha emakhaya sikhawuleza sileke esibhedlele. Sithatha ukubona ingathi usele into siyakubona phaya ngathi ikhona into engamphathanga kakuhle. Sikhawuleza sileke into zasekhaya. Sikhawuleze simnike itshakholo. Andikunjalo simsele sikhathako ngamayeza akhawulezileyo aphi lawo apha ekhayeni. Sikhawuleze simnilisele ikhaya ipepa nejinja. Andithi sikhawuleze simnike umhlonyane. Andithi into apha ekhaya zizinto ezizilungisela uba bakhawuleze bantu. Nale ndoda ke yakhawuleza uncedo olukhawulezileyo ngoba iwayini isebenza as-antiseptic esilondeni okanye enxebeni. Yakhalelwa ke le wayini yawugqiba yayithamisa ngale oli. Imoyile ke yona isebenza njengebetadine inyanga ke ngoku namanxeba. Lo mntu wenza le nto ngumSamariya emyudeni. Akathi umSamariya ngumYuda umele apha uyawuncedwa ngamanye amantoni ngamanye amayuda. Kodwa waguqa umSamariya wavala udonga lobuhlanga phakathi kwakhe namayuda. Waguqa wabopha le nto. Akanela ndiyibopha le ndoda. Wayithatha wayibeka edongini yakhe wahamba nayo. ngumSamariya lo ndithetha naye. Wofika naye kwindawo yokulala. Wayikanti ndiyambona ecela abantu babamothule edongini bamthathazelisa bambeka egumbini. Ithi ke iBhayibhile kusasa wathi xa ethetha nomnikazi igumbi wathi ke nazi idenariyo ndibhatala edenariyo ngalo mntu ndibhatale u-20 ngamaziyo into yoba apha alale ngale mali uze umgcine. Uthi lo mfo umonge ndiyakubhatala ngokumonga ndathi xa ndibuya ndikunike imali engaphezulu kwaleyo. Esinye into ethi kwalo mhambi ngumSamariya yinto ndiliqela uhamba kwakule ndlela kwayintoba ayithembe lo mgcini ikhaya okobiza mnika xa ibuya kaba indawo abanelala kuyo lo mfo. Kodwa yona ibalulekileyo nengaphezulu kukuba alale nomntu angamaziyo emonga ubusuku bonke. Kunzima ukonga aba sibaziyo. Imane linqina le ndoda. Xa imane silomfo ngo-12 sebusuku ikhona
endaweni ivayo asukume umSamaria awurabha lona kwasa umSamaria ejongile esonga umuntu angamaziyo luvelaphi oluthando luvelaphi oluthando oluthando oludlula kuzo zonke iibhoda mhlawumbi into endoda yongayo mhlawumbi ngamanye amaxesha ibiwagqibele kwakudala namanzi la kodwa umSamaria walala nayo kweyigumbi eyongela into yoba mayibuze ububomi bakhe Didn't about Yesu ngoba lo mSamaria wabona yena ingxaki yokuba apha ingxaki emandingo ukhona umSamaria esimaziyo naxa sizawulala simane ukuthi hlala nankosi uzulu la mSamaria yena fika inhlobo zethu zidinwa sithi zidwina ukusonga kodwa la mSamaria ahlala phekwale bhethi angagungqi angashukumi seyinhlobo zethu ziqale into ngokubango kodukana khona soyenza ngokubathogqirha bathi uyefa kemkeka kwale bhethi kemkuyefeka kwale bhethi komnye umpristi owathi naye gula kwathiwa ke uzawufela kuthiwa xa ufesigaba wathi felintwenye bakoba ndiswele nindibizele umdala webandla nindibizele nonondyebo kuthiwa babizwa wahlala ngapha umdala kwecala lebhethi wahlala ngapha nonondyebo kwathi xa kwacaba ngulowo yonqena ukuziba usibizele ntoni kunzima ukuza into zawududuba yintoni osibizele yona kwathi xa akubona bejongana wakhe hayi kwanesibili umdala wacaba makabuze natata usibizile futhi wakho noko sibasosamela okokuba usibizela ntoni lakini ngapo lapha ecaleni lami right kudala ngathi impendulo wathi nondyebo lapha left wathi ewe ndikaphe wathi ke ndingahlala ihlale lindile ndide ndibhubhe ngoba uyesu wayingcangwe kamaxoka amabili before abhubhe nam ndifuna ufana noyesu bhubhe ndingongwe ngamaxoka amabili but uyesu akakho njalo uyesu uhlala enothando olungenamda ndithi uyesu uhlala nakulo ngamaziyo uyesu kodwa uyesu athuthuzele lofeleli sihambe thina sibheke emizini yethu asibeke uyesu elopha amanxeba uthi ke ngoku uyesu xa ujonga ke kwaba bantu bathathu ngubani oyena ungummelwane wakhe mhlawumbi le loya yabuza umbuzo rongo bathi abanye ababhali kwakufanele ibuze lo mbuzo uthi endaweni yokubuza umbuzo othi who is my neighbor kwakufanele ibuze umbuzo othi who needs me to be a neighbor to them kubani ofuna mna ndibe ngummelwane wakho angathi ngubani ummelwane wakho uthi uyesu masibeleni wethi kubani ofuna mna ndibe ngummelwane wakhe mamela ke leloyi xa ithi uyesu ucinga ngubani ummelwane wena ithi impendulo ulowo wamncedayo uyesu uthe lo mntu wancedayo ngumSamariya kwathi le ndoda isenerhatshi ithi ngulowo kunzima nokuthi ngumSamariya ngoba i-hatred anayo
lokumaSamaria kunzima nobawabize ngegama amaSamaria uYesu ngumSamaria yonini ngulowo wamncedayo uthi uYesu hamba nawe uyokwenza njalo sinikwa ke nomngeni nguYesu okokuba masihambe siyokwenza njalo usinika ke ii-principles ezintathu about loving our neighbor. 3 principles esizifumana kweli Bhayibhile. Principle number 1 is lack of love is often easy to justify. Ukungabi nathando kwethu ebantwini kusoloko sinesizathu sokungayenzi loo nto. Amaxesha amaninzi sithi andikwazi kuyenza le nto ngoba isizathu sama ndiphangeli. We always have excuses zongezi uthando kubabelwane bethu. Siyakwazi ukudlula kubabelwane bethu singababulisanga sendi-excuse ngabanye abantu. Xa uzawudlula kumelwane ubebhizi njengomnye umntu ube sodlula ungabulisanga. Sisoloko sine-excuse yokungabonisi uthando kubabelwane bethu. Soloko sine-excuse. Kanti akufunekanga sibe abanye bathi i-excuse yabo ukubuya mthanda umntu othile uzibizela isigebenga sakho. Kunzima noba sinceda abantu abangabahlweli sisoloko sibajonge ngokobugebenga. Bakhona balapho bafuna unceda. Phaya eBhayi ndihlala eCrocus Avenue kufutshane nam nguSpar. Yakala kuvuka apha ekuseni ke ngezezikwane Porisi ngoba uthini right and but I want standing up, sitting up, standing up. Ngibona uba ukumlungu omane sipha ikofu lamadoda afolileyo apha. Kama seyinto siyibona uba makayenze i-5 liter lekofu kwakhe azoyinika lamadoda agodolayo. Wapha intoni ngumhlophe ngumlungu upha abantu abamnyama intoni upha abanye abantu abamnyama abadlula phaa. La madoda lambili akayazi bazawubuya nantoni ekhaya emke emakhaya elambile. Nam ndiyabona uba amanye make ndokhangela ezaa zonke zikhathwayo phakathi zibona ezaa zikhathwayo noko maze-R9 noko umfundisi umabuya wayidla ngokuthi iti ihamba nesonka. Nakayo mandokhangela isonka ngoba iti seyeni seyisonka mandikhangele ntoni isonka thindam ndenza nazo isonka. Kabekunike kwami isonka kukho abanye ababone intoba iitepu zalapha yintloko ekuseni phangoko ndivakukhala xa ndikoba ugcwele amanzi agcwele ngoku amanzi kanti kukhutshwe ezo tepu zekopa ngaba abantu bembathe ngesonka. Bandikweshini yathi ndiyeka ndingabaniki isonka abasiphingi isonka bazidinga isonka kwandinomaliyeke mandifike le nto ibamoshayo mandiyeke ufake ikopa mandifake iplastiki yeepa. Ndibona bazithenga iplastiki zona ndiyathinta ndantoni iplastiki ke zange bazithatha iplastiki ndiyaqhubekeka nantoni but sisoloko sine-excuse yokungafuni ukubanceda abantu. Esibili ngubani ummelwane wethu? Ummelwane wethu understand intoba our neighbor is any race, of any social background, who is in need. Nabani nonemfelo nokusuka kwempini icala nokusuka kwempini noba umvuko uthetha ntoni kodwa uyabona umntu xa elambile nokusuka kwempini ilizwe but nabani na onantoni onemfelo ngubani ngummelwane wakho ekudinga kumthini umncede. Sumnceda kube nguXhosa umuzisa isiduku
uba uwe urhade thini ngokuthi rhade fokabawo isangapha mncede noba umazi umntu udinga uncedo nothando wakho eyesithathu neyokugqibela love means acting to meet the person's needs. Akadingi ukuva uthando ufuneka lusebenze sibe nale nto kuthiwa love in action. Singabi phelelapha emilonyeni sithethe ngantoni ngothando. Kodwa uthando sitheni sithetha ngalo luthini malubonakale. Sebona mosaba abantu batshatileyo andithi ubusoloko usukho ekuseni I love you, I love you, I love you. Kodwa xa kufikela i-birthday you never even uze neflower eyi-one I love you qha wena I love you unothando lutheni or ungenamisele I love you qha funeka usithi igama I love you ngoba awukwazi ubonakala uba le nto uyithethayo okokuba uyayiphila na futhi funeka xa unengo I love angadinadeki lo mntu unakekeleyo zasenyameni nezasemphefumlweni ngoba uthando alimenzi miserable ummelwane wakhe umntu. Mthandi umzalwane wakho noba kukho into ethi akathandeki uba singamaKrestu angawo we must have love in action. Ukwabantu abangathandekiyo andizayina uba abathandeki na socinga abayazi babathandeki akudinge nokuthi umceba uxele nabanye abantu ubani bananzi umhlu wakho uyayaza umhlu wakho inoza uzampiwa njani wena ungenabathando wena. You cannot give anyone something you don't have. Akamnokusolza awukunebana ndikuwa sesiyahambe losiyaba nyana mfana akana mfana nyana akana uzamnika njani uthando kana ukufuna uthanda thanda vele uthanda idazimile abantu abakaphukisi abantu bakhaphisa nothikwa abanje bakuthikwa kajika bakuthikwa nothando ukuthando ikwayini uthikwa yile nto akuthanda ngoba sekomkaphukisa akuthanda uthikwa usita ndifuna uthikwa kunini mthandazo nento leyo umhlobo wami elitholi ngamanye amaxesha imfundisi hayi umeleze nam asiqinele fundisi bakho ngamanye amaxesha ndiyibona ivolume phaa ndibuza hayi ivolume noko leyo ithi noko ikhona into iselayo engafananga wayithini uyisela athi xa iphendula kunini mthandazo ngoba ndithisayo uba manditele into ngonibele phambi kwam ngoba kutheni ndithi uthixo uthanda uyibeka injalo phambi kwam yinto ebivekelana hayi masitubeke nefuthi bakho ungu-on and off uthixo uthanda singaba on and off nathi make sifunde uthixo sifuze uthixo awunaba nalo uthando ungenamoya wena ngoba uthando sisiqhamo somoya wena. You never get uthando namoya wena. You never get a beach ungekho umthi we-beach. Right? Ufuna i-beach you must look umthi wantoni ngoba i-beach sisiqhamo somthi wantoni i-beach. Ukuze lo we-beach ukhuphe i-beach mawutyaleke phezu kwemijelo yamanzi uzowunika isiqhamo sawo ngexesha lakho. Awunganiki isiqhamo siluthando zibuze intoba utyaleke kweyiphi imijelo. Ngoba nokudolopha entliziyweni yam yakho ingaba ngabantu abaqaphela yona okanye ngabantu abathanda yona. Akhona abasesithandayo ukomba ngokuqhuma bemthandazweni kungamnayo amen
ngokuthi qatha bemthandazo waqonda ke namali nje bayinika lapho imali kanti isele imali yakho yena hayi zamanyana manje ubambise ngoba ngiyambambisa izawubamba kanti silungile bathi wathi ngeke ngiyizi imali yakho yena bawo cyamthanda ukufina ngicasela ngomathakala uthi uyethanda kanyita bazakho thanda lamaSamaria bakubhaptisa malongame the more umuntu edinga grace the more grace kanti kuyiba ngaphezulu not the more uthando uqalibonwa liyadingeka the more sithandaza basibena no-more sibathanda abantu sibabona lahlela phezulu zethu singakwazi nokuthandaza thanda kanye bona akukhala tuto makhala simamele isikhala osivayo sesiswini ngoba nawe uyazi ukhala endleleni ungabikho umuntu usabelayo sokhala ngoba ingxaki awukhali nawe xa awusabeli xa abanye abantu ukhala nawe awuthi sekecephela ukhala nani awunakukhala kanti nawe awumameli xa ukhala abanye abantu uthi uyesu simamele isikhala ngamanye amaxesha akudinge kwezinto udinga kanti umamele uhlale ecakwalo umuntu ukhalayo ukhala nje kwakhe umuntu ecaleni kwakhe ungakunikanga nto ungakunikanga macebo inkulu nto leyo bakhona abantu balapha ekuhlaleni baxakwe ngabantwana babo bafuna yokumamela athi xa isithi umntana wabo usethombeni ndikule ngxaki ndikuyo apha ndithi ntombazana mazi ulaphi mabehlale ndisimamele uba umamele uthi ndicela ngesithandazo ngesichazele lowo ukwazi uphendula uyawuqililile umthwalo kubantu bakaJesu namandla ke sinawo utheni singawasebenziseli usuku lukaThixo yintoni ebomini bakho noze ukuthi uyenzele uThixo lakuthi ebantwini khakuzibuze iminyaka mingaphi iminyaka ungumKristu uziyiva ngegama likaYesu uba mingaphi iminyaka bangaphi abantu abaze kuKristu ngenxa yempembelelo ubani ummelwane wakho ubani ummelwane wakho ummelwane wakho ngulo kudinga ubedo wakho uthi Yesu uyokwenza le nto yenziwa ngumSamariya uSamariya ukasikelwayo nodingiweyo kodwa wenza into engazange yenziwe ngamayuda bufuna ukudla okumkani kukaThixo hambe uyokwenza le nto uSamariya ngoba uYesu usezulwini wena ulithemba likaYesu apha emhlabeni uYesu uthembe wena abantu abakhalayo bamamele ngoba uthi ungumlandeli kaYesu uthi uYesu uyokwenza njalo uba nomthandazo uba nomthandazo umuntu uthi ethubeni ingathi bengangumpristi isithetho lakho nje izinto kuthiwa abantu abakugrupe ezintathu abanye kuthiwa bayeza abanye kuthiwa bayazijonga izinto abanye kuthiwa basenza izinto zenzeka abanye bazizipekyazi bajonge izinto zenzeka ezamnani so that intoba bazokriticize into ezenzekayo masiyojonga olukhulu kulolu lwenzeka izinto zenzeke na kuloluhlu lwabapristi ucwezela kude kuloluhlu lwabalevi abafida i-curiosity yabo ngenxa yeengxaki zabantu uthi akuphunge koniti ukhumbule ingxaki yomuntu ukuzitihle kamali uphunga ngeengxaki zabantwana bakaThixo abathandazeli ulibala nabathandazela but awulibala uphunga ngawo okanye ngumSamariya othi wena mawudlulele khona umamele isikhala wenza i-difference kubantu bakaThixo uba benawo uthi bakumele ufanele nomSamariya ufanele umSamariya omkhulu onguYesu okumamele ingcina zabantu sawucela ukuphakamela sawuthandaza ucela ukuphakamela uthi ukusuka namhlanje nazi izandla zami nazi inyawo zami nazi umlomo wami usebenzise wena Thixo
Siyathandaza abantu sothandekayo esesandleni sakho sinikele ubomi bakho kuwe babusisebenzisa. Asiyazi ibhalansi eshekileyo ubomi bethu, kodwa sichukunyiswa yile ndoda ibibonakala ingathi ayikwazi nokwazi, kodwa uthando lwakho lugqame ngolu hlobo kuyo ingumSamariya icathwele. Thixo othandekayo, sizibiza thina singabantu bakho, kodwa sikrezela kude kubantu bakho abanengxaki. Ihlabathi libolile, sikhona kwenza umahluko. Ngenyawo Thixo othandekayo, kakusinike ke amacebo, usinike Nkosi namandla, usinike nothando lwakho, usinike nomoya wakho, uze usikhokele kwenzeni intando yakho. Nayingempazamo esikezazenza ngaphambi, ngoku senzibuyambo kunye nawe, kodwa sifuna noba abamelwane bethu besengavami na, kodwa xa siphuma kule ndawo make sokwenza uxolo kunye nawe. Senzibuyambo ngoba sifumene iindaba ezintsha namhlanje zokuba masihambe siyokwenza njengoko ungayo uSamariya ulungileyo. Siqale someleze egameni leNkosi uYesu. Amen.
idibu inkosi yethu uJesu Kristu. Wonke umuntu okhulayo athi amen. Number 67. He's
God is good. All the time. And all the time.